إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. Фасикъунаш, аль-фасикъ аьлча, фасикъ мила ву? Аль-фасикъ, иза АллахӀ Дела вицвинарг ву иза. АллахӀ Делан дозанаш дицдинарг ву иза. Дала шен тӀедоссийна долуш долу Къуръанций а, суннатций а Ӏамал еш дӀа ца воьдуш верг, иза фасикъ ву. Делан дозанаш кхедош верг, Дала хьарам динарг шена хьарам ца деш, и къа деш, иштта Дала шена тӀедиллинарг кхочуш ца деш верг, иза фасикъ ву. Фасикъунаш безаш вац АллахӀ Дела, дуккха а аяташкахь а, песакъ нах шен безаш бац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Тахана дуккха а нах хуьлу, шаьш песакъалли тӀехь а болуш, Дала шайн аьтто хӀунда ца бо те, Дала шайн доӀанашна жоп хӀунда ца ло те бохуш, реза боцуш нах хуьлу, хьайгара песакъалла цкъа хьалха дӀаяккха. Дела реза воцург хьайгара дӀа а дагӀий, хьайгара Ӏесалла дӀа а яккхий, цкъа Делан дин тӀе а верзий, тӀаккха дехахь АллахӀ Деле, тӀаккха Дала жоп лур ду хьуна. Дала беркаташ а дер ду хьуна массо а мангахь. Амма АллахӀана Ӏеса ваьлла хьо. АллахӀ Делан дозанаш лардеш вац хьо. Хьарам-хьанал къасталуш вац хьо. Бен дӀа а йоцуш, къинош летош ву хьо. Дала хьайна тӀедехкина долуш долу амраш кхочуш деш вац хьо. ТӀаккха хьо фасикъ ву, Дела хьуна оьгӀазвахана, Делан беркаташ хьуна тӀедоьлхучу севццо, Дела Далла ахь деш хила долуш долу доӀа а, Далла хьалдоьдуш дац, хӀетта ду иза. АллахӀана Ӏеса ваьлла хьо, АллахӀ хьайна оьгӀазваханчарех хилла хьо. ХӀун дан деза? Делан дин тӀе верза веза. Тоба а дина, шен хьал нисдина, Дела реза воцу белхаш хьаддита деза. Шен хьал нисдан деза. Цундела, бусалба вежарий, чӀогӀа вай хӀора а ларвала везаш ву шуна и песакъалла бохуш хила везаш йолу цӀе шен тӀехь хиларх. Фасикъ ма хилалахь, цкъа а хьайгахь песакъаллех хӀумма ца хилийта хьажалахь. Цхьа хӀума ма хилийталахь. ХӀунда аьлча иза йоккха сахталла ю хьуна иза, ирча бохбо хьуна иза. Дела реза воцуш белхан хьайгахь балахь, и белхаш дӀа а багӀий, хьайн хьал нисдойлахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا تكونوا كالذين نسوا الله». Шу ма хилалаш, ша вицвинчарах тера ма хилалаш. Ша вицвинчарах тера ма хилалаш. «فأنساهم أنفسهم», цара ша вицвинера, тӀаккха цара шайн шайн догӀмаш дицдира, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «أولئك هم الفاسقون». Уьш песакъ нах бу. Муьлш бу песакъ нах? Муьлш бу боху Дала? Ша вицвинарш бу боху. Цундела АллахӀ Дела вицвар бохуш долчун маьӀнаш, цаьрца цхьадолу маьӀнаш хьадогӀу вай. Хьалхарниг хӀун ду? «الإعراض عن ذكره». И Дела хьехавар хьо дӀаверзар ду. «وشكره», оцу АллахӀ Далла шукур дар дӀадели хьоьгара. Шукур деш вац хьо. АллахӀна баркалле вац хьо. АллахӀа хьайна дина хила долуш ниӀмаш, алхьамдулиллахӀ бохуш вац хьо. Оцу АллахӀна Ӏибадат деш вац хьо. Иштта «الغفلة عن أمره ونهيه». Дала омра дина долуш долу хӀума, Дала дита аьлла хила долуш долу хӀума, оцу хӀумангахь ледар ву хьо. Делан дозанаш лардеш вац хьо. «ترك العمل بالشرع وأحكامه». Дала охьадиссина долуш ахькамаш, хьо шарӀаца Ӏамал еш вац хьо. «الانشغال بمعصيته عن طاعته». АллахӀана муьтӀахь хила везаш вара хьо, хьакъ дара хьуна АллахӀана муьтӀахь хилла, АллахӀана хьалха хьеставалар. Делахь а АллахӀана муьтӀахь хилар дитина, Ӏесалле ваьлла хьо, Ӏеса лелаш ву хьо, боьха лелаш ву хьо, къинош летош ву хьо, иза ду АллахӀ Дела вицвар. АллахӀ Дела вицвинчарна Дала шайн догӀмаш дицдийр ду царна боху, хӀун ду хьуна аьлча, шайн догӀмашна дуьнен чохь а, эхартахь а царна и шайн догӀмаш декъала деш хила долуш долу хӀума. Дуьнен чохь беркаташ, тӀаккха эхартахь ялсаманенах, оцу балхана кечам барх Дала уьш дӀахьовзор бу хьуна. Дала эхарт дицдийр ду царна, Дала хӀара дин дицдийр ду царна, Дала шех гена богӀур бу уьш. ТӀаккха уьш лелар бу хьуна дуьнен чохь а, шайн ма-тов Ӏеса белла дӀалелар бу хьуна уьш. АллахӀ Дала вай дицдинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вайна луш долу тавфикъ, тахана хӀокху рузбане дахкар, шен сужуде дахар, и кхетам, и ойла Дала вайгара дӀаайбинчул тӀаьхьа, хӀокху чуьра ара ма-девллинехь, Ӏеса девлла галдевлла дӀагӀур долуш ду вай. Ай, бусалба вежарий. Цундела АллахӀан тавфикъ царна хьалелаш ду вай. АллахӀан тавфикъ царна, АллахӀ Дала вай бинчу къинхетаманна деш ду вай хӀара ламазаш, хӀара Ӏибадаташ, цундела вай хӀун дан деза хьуна аьлчи, АллахӀ реза воцург вайгара ца далийтуш, даьлчи а сихонца тоба а дой, Деле гечдеш. Деле гечдар доьхуш, шен хьал нисдан деза, ай, бусалба вежарий. Цундела Дела вицвинчунна, и цо динчун терра бекхам бу цунна. И хӀун ду хьуна аьлчи, шена эхартан кечам бан Дала вицво иза. Дала тесна вуьту иза. Дала шайтӀанашка дӀало иза. ТӀаккха и шайтӀанаша, и иблисо цунна тӀаьхьено а, Ӏесалле а вохуьйтий, массо а гал мел даьлла хила долуш къинош летош дӀавоьду иза. Цундела Дела вицвар боху маьӀна хии вайн, Дала хьайн догӀа нагахь санна ша вицвахь, хьуна хьой вицвийр ву ша бохучун маьӀна кхийтира вай. أولئك هم الفاسقون. Цундела Дала боху, уьш пасикъунаш боху. Муьлш бу пасикъунаш? Дела вицвинарш бу. Цундела Дела вицвинчарах хила мегар дац шуна, бусалба вежарий. Даиманна, я АллахӀ Дела, хьуна тӀехь хьоьжуш ву хьуна, я АллахӀ Дела, ахь дийриг, ахь лелорг, ахь бохург ша дерриге гуш, хезаш ву хьуна. Иза а дис ма дойла хьан. Ай, бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху вайга: «اغتنم خمسا قبل خمس», пхи хӀума тӀедалале хьалха, и цхьана пхеа хӀуманна царнехь пайда эцалахь, оцу пхеа хӀумангахь хонц яккхалахь, хьайн эхартан кечам белахь. ХӀун пхи хӀума ду иза? Дуккха дийцина вай хьадис. Делахь юха кхалла доккху, хӀунда аьлча чулацам боккха бу цуьнан. МаьӀнаш даккхий ду цуьнан, ай, бусалба вежарий. Хьалхарниг хӀун ду? «حياتك قبل موتك», хьо дийна волчуьра вала хьайн тӀедалале хьалха, хьо хьайн дуьнен чохь хьайн Дала хьайна яккха елла хила йиш йолу хенах пайда эца. Эхартан кечам бехьа, ма ламазаш дехьа, тахӀажжуд ламазаш дехьа, марханаш кхабахь, сагӀанаш ма хьо дийна волчу. ХӀунда аьлча хьо дукха лаьттар волуш ма вац хьо лакхахь. Хьо дукха лаьттар волуш ма вац, хьан хан кӀезиг ма ю, хӀора дийнахь хан чекхйолуш ма ю. «وصحتك قبل سقمك», тахана хьайгахь могушалла елла, хьайн могушаллех пайда эцахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лазарш, цамгарш хьайна тӀе яккхале хьалха. ХӀунда аьлча 50 шарна бен ма ваьллинехь, цамгарш дӀаюьйлур ю, кӀез-кӀез буьйлуш. Хьуна лиъчи, хьуна ца лиъчи а. Цундела хьайн жималлех пайда эца, хьайгахь йолуш йолу могушаллех пайда эца, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга. «وفراغك قبل شغلك», хьо мукъа валахь, хьо паргӀат валахь, и паргӀато хьайгара дӀаяьллехь, хьо цунах пайда эца боху. Пайда эца, эхартан кечам бе. «وشبابك قبل هرمك», доьалгӀаниг, хьайн жималлех пайда эца, къаналле хьайна тӀеяьллехь. Къан ма веллинехь, хьо ламаз лелош, дӀалелар вара со бохуш, хьо дерриге дахар эрна дӀа ма дахийта хьайн. Эрна дахар дӀа ма дахийта хьайн. Къанвеллачул тӀаьхьа дукха хӀума дан хьан карах долий хаац. Я къанвеллачул тӀаьхьа хьан дегӀо хьуна аьлларг дийр ду я хаац. Цундела и дегӀ ду марздан дезаш, и дегӀ ду Ӏамо дезаш, Ӏадат лацийта дезаш ду цуьнга. Цундела хьайн жималлех пайда эцалахь, и къаналла хьайга тӀеялле хьалха, «وغناك قبل فقرك», пхоьалгӀаниг, хьайга къела тӀеялле хьалха, хьайгахь тахана хьал далахь, эс къолах пайда эцалахь. Дика болх белахь, некъ билла, сагӀа ло, мискачу нахана гӀо де, байшна гӀо де, массо а агӀор дика болх бе, даиманна а ца лаьтта и даьхни, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча Дала адамийн хьелаш даиманна хуьйцуш лаьтташ ду. Хуьйцуш лаьтташ ду, тӀаккха тахана Ӏуьйранна хьайга хӀун хьал хир ду ца хаьа хьуна. Тахана хьайга хьал дала, тахана хьайга могушалла а яла, тахана хьайга жималла а ялахь, цундела оцунах ахь пайда эцахь, иза Делан Элчан весет хьаэцчара хуьлу хьо, хьайна эхартан пайда а бу хьан. Бусалба стага уггар чӀогӀа дуьнен чохь ларъян езарг хӀун ю? Бусалба стага уггар чӀогӀа лардан дезарг ахча а дац, ахча кхоо гӀерта вай мелла, цхьа йохк-эцар лелочарна мелла, цхьа йоврах мах бан гӀерта вай, дӀадаккхийта гӀерта вай, цхьа бахьанаш леладо вай, ахча кхоо до вай. И дӀадохкина чекхдала ца лаьа вайна. Амма ахча хӀума ма яц, ахча ма юха доккхур ду, юха карадогӀур ду, мош кхелур ду. Мичахь хьан карадогӀур ду хьуна ахча. Амма хьан хан, ахь эрна дӀаяхийтина хила йолуш йолу хан, и метта хӀотто цхьаьллиг цхьа хӀума дац. И метта цхьа ма дац хьуна хӀоттор йолуш яц хьуна, я цхьа ма дац минот лур яц хьуна, я секунд лур йолуш яц хьуна, хьан Ӏожалла хьуна тӀееанчул тӀаьхьа. Цундела ахь уггар чӀогӀа ларъян езаш хӀун ю, иза хьан хан ю. И хан ю хьуна, вай уггар чӀогӀа йойуш йолу хан ю хьуна иза. Тахана уггар чӀогӀа вай пусар ца деш хила йолуш хан ю вай юьйцург. Уггар чӀогӀа вай ларъян езаш ю иза, бусалба вежарий. Вай шу, цхьа кӀира даьккхина, хьан даьккхина вай. Цхьа кӀира дахар дӀаделла вай. ХӀинца дӀасахьаьвзина а довлий, юха пӀераскан дийнахь хьагуллур ду вай. Юха цхьа кӀира дӀадер ду вай. Иштта цхьа бутт дӀабер бу вай. Иштта дӀайоьдуш ю вай хан, бусалба вежарий. Цундела уггар чӀогӀа ахь ларъян езаш хьан хан ю хьуна. Хьан хан ю хьуна, «والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع», аьлла цундела. Байташ ялийна. И хан уггар чӀогӀа ахь ларъян езаш, ахь ларъечу хӀуманах, хьан лардан дезаш долчу хӀуманашех, даьхни, баха, массо а хӀума, Ахь ларъе езаш йолчу хӀуманах уггар чӀогӀа ахь ларъе езаш хьан хан ю хьуна боху цо. Делахь шена го хьуна, эцу адамо уггар атта йойуш ерг и хан хилар го хьуна шена. Мухе, уггар атта йойуш ерг и хан ю хьуна, амма уггар чӀогӀа ахь ларъе езаш ерг хьан хан яра хьуна. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس». Цхьа ши ниӀмат ду. АллахӀ Дала хӀора лайшна делла ши ниӀмат ду. Эцу шина ниӀматан мах ца хаьаш ду адам. Дукхах долу адам эцу шина ниӀматан мах хаьаш дац. Эцун мах ца хаар бахьана шайн боккха эшам бина цара. Боккха эшам беш бу уьш. ХӀун ши ниӀмат ду аьлла хеташ ду, бусалба вежарий? Дера ду могушалла а, мокъалла а. Могушалла а, мокъалла а, бусалба вежарий, тахана и могушалла, и мокъалла яхьа меттиг йоцуш лелаш цхьа нах бу вай. Мокъа ма вара хьо маьждиге ван, могуш ма вара хьо маьждиге ван, могуш ма вара хьо тахӀажжуд ламаз дан, могуш ма вара хьо марха кхаба. ХӀан-хӀа, тахӀажжуд дац, маьждиг дац, марха дац, Къуръан дац, цхьа хӀума дац, дӀабевлла лелаш бу, дӀабевлла лелаш бу. Цхьаберш хьеса лелаш бу, цхьаберш бевлла лелаш бу. СубхьаналлахӀ, хьан хан ма ю дӀайоьдуш, хьан Ӏожалла ма ю хьуна тӀейогӀуш. Хьо дӀаваха везаш ву, барзах дахаре дӀаваха везаш ву хьо. Хьайн каш чохь вижина Ӏан везаш ву хьо къематде даллалц. Нагахь санна тахана ахь кечам бахь, ниӀматехь хир ву хьо, тахана кечам ца бахь, каш Ӏазабехь хир ву хьо. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай, хӀай бусалба вежарий. Цундела Дала шена елла хила йолуш йолу хан, цуьнан мах хиъна, цуьнан мах хиъна, цу тӀехь а, цунах пайда хьаэца хила волуш верг, и воккхавер ву шуна, амма шен хан эрна йойуш хила волуш верг, иза дакъазалле вуьйдуш ву иза. Цундела, бусалба вежарий, эцу хенан мах гуттар а чӀогӀа мах хуур болуш ши меттиг билгалйина вайна Къуръан чохь. И хӀун ши меттиг ю те аьлча, хьалхара меттиг хӀун ю? Иза дер ю хьоьга валар деанчу хенахь. Валар деана хьоьга. Хьоьга валар деанчу хенахь хьан мел баккхий бахамаш хьан балахь, мел яккхий лакхенаш, хьалхенаш хьоьга елахь, дан хӀума дац ахь церан. Дан хӀума дац. Эцу лечу заманахь кхин тӀе бала бу-кх хьуна иза. Хьуна лечу хенахь хаза вала ма-веззара, эцу эхартана хаза дӀаваха ма-веззара, дӀаваха хьуна новкъарло, кхин тӀе бала хилар доцург, хьуна цхьа а Ӏацам хӀужа кхидӀа пайда бац. Хьан лакхенаш, хьан хьалхенаш, хьан кхидерг, хьан бахамаш, хьан кхидерг, хьан достиженеш, ша ерриге дӀайовлуш ю. Валар тӀедеана хьоьга, хьо леш ву. И меттехь ахь эрна яйина хила йолуш йолу хенаш. И меттехь ахь маьждиге ца дина хила долуш, ца бина хила болуш болу некъ. И меттехь ахь тахӀажжуд ламаз ца деш дӀаэхийтина хила йолуш йолу хенаш. Эцу меттигехь ахь ца дина хила долуш, ца кхаьбна хила долуш долу марханаш. И меттехь ахь сужуде вахана Далла хьалха, Деле хьан гечдар доьхуш, хьан велхар, и хенаш. Массо а ма дагадеана, да весел, аьлла, ца тосур ду ахь, хӀинца цхьа жима хан елира суна. И валар вай хӀоранге догӀур долуш ду шуна. И валар вай даа догӀур ду шуна. И са вес малик шеца накъост тӀехӀиттина вайна тӀехӀиттар долуш ду. И меттехь чӀогӀа дохкодер ду вай, тахана вай эрна дӀаяхийтина хила йолуш йолу хенаш. ВаллахӀи, къахьегна хила волуш верг, кхин чӀогӀа къахьегна хила делира ша бохуш хир ма ву, ледарло йинарг вац сан дакъазалла бохуш хир ма ву эццахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьадалийна иза: «حتى إذا جاء أحدهم الموت». Царах цхьаьнга, вай хӀоранге цхьаьнга валар деанчу хенахь, قال, цо олу: «رب ارجعون», сан Дела, юхаверзавехьа со. ХӀинца ма кхалхавехьа со, я АллахӀ Дела. ХӀинца кхалха а ца веш, и дуьнен чохь жимма хан яккхийтахьа шега, «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша ца йина хила йолуш Ӏамал, Ӏибадат меттахӀоттор яра ша. Дика Ӏибадат дийр дара ша, я АллахӀ Дела, жимма хан лохьа суна бохуш, ахь цо Деле доьхур ду хьуна. «كلا», боху Дала, эрна ду. «إنها كلمة هو قائلها», цуьнан дуьхьал жоп хир доцуш къамел ду цо дерг. «ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون». Кхин цхьа а хан тӀетухур яц цунна. Цхьа ма дас хан лур яц цунна. Меттахь дӀакхалхар ву иза, и дӀа ма кхелхинехь, барзах дахарехь хир ву иза, къематде даллалц барзах дахарехь хир ву иза. Я ниӀматехь хир ву иза, я каш Ӏазабехь хир ву иза. ТӀаккха эхартахь юхагӀаттинчул тӀаьхьа, тӀаккха юха массо а мара юха цӀа хьесап а дина, тӀаккха хьо хьакъ волахь ялсаманен чу гӀур ву хьо, хьо хьакъ вацахь, тӀаккха жоьжахатен чу гӀур ву, АллахӀ Дала ялсаманен охӀланах дойла. Хьалхара меттиг и яра, шолгӀа меттиг иза ю хьуна эхартахь. ХӀора дегӀан ша динчун Дала бекхам бечу хенахь, ша аьллачун, ша дийцинчун, ша лелийначун, ша дан дезаш дитинчун, массо а хӀуманах Дала шегара жоп доьхучу хенахь, ялсамане боьдуш, ялсамане чу бохуьйтучу хенахь, жоьжахате боьдуш, схьакъастийначу хенахь, меттехь ахь сатосур, иштта болуш болчу сатосур ду, АллахӀ Дала царах ма дойла вай. Иштта болуш болчара сатосур, Ӏеса болчара сатосур ду хьуна, юха дуьнен чу баьхкина, аккха дин лело ма-деззара, хӀара дин дӀалело йиш елира шайн аьлла, аккха цара са а тосур ду хьуна. И меттиг Дала Къуръан чу хьаялийна: «ولو ترى إذ وقفوا على النار». Хьуна гича уьш, боху шен элчане Дала. Уьш хьайна гича, уьш жоьжахатин берте дӀахӀиттийначу хенахь, жоьжахати хьан гучуяьлла царна. فقالوا, тӀаккха цара бохур ду: يا ليتنا نرد, да весийла, юха дуьнен чу дерзо. ولا نكذب بآيات ربنا, юха тхо дукха дерзийча-м оха и Къуръан харцдийр дацара хьуна. И Къуръан бакъдийр ма дара оха. ونكون من المؤمنين, кафираш хир дацара тхо, Ӏеса нах хир дацара тхо, баккъала муъминунаш хир ма дара тхо, да весийла, цкъа юха дуьнен чу даха бохуш, меттехь маьхьарий беттар бу хьуна цара боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Аллаху акбар, бусалба вежарий. Иштта хьал ду, кхерам бу, кхаъ бу, къахьегчун кхаъ бу, къа ца хьоьгучун кхерам бу хӀокхахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала иза эхартан кечам бинчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай дуьнен чохь вайна яккхийла хила йолуш йолу хан эрна ца йойуш, Ӏибадаташ дечарах дойла вай, бусалба вежарий. Цундела хӀара хӀун зама ю? ХӀара хӀун зама ю хьуна аьлча, бусалба вежарий, хӀокху Дала хьан дуьнен чохь яккхийла хила йолуш йолу хан яц, цуьнан мах ца хеташ зама ю хӀара. Уггара дуьнен чохь шен Дала елла хила йолуш йолу хан эрна йойуш хила йолуш йолу зама ю хӀара. Мало хьалха яьлла зама ю хӀара, мало тоьлла зама ю хӀара, кӀадо тоьлла зама ю хӀара, кӀедал, паргӀато, комфорта, и дукха еза, и хьалха яьккхина зама ю хӀара, бусалба вежарий. Сахьташ дӀаоьху вай, денош дӀаоьху вай, эцу сахьтий, эцу дийний, эцу беттий а цхьа а чот ца йо вай. Амма дӀайоьдуш ерг хьан хан ю хьуна. ДӀайоьдуш ерг хьан хан ю хьуна. Хенаш йойуш зама ю хӀара, цхьаболчара олу, шайн накъосташка хьан волахь, цхьа жима хан йойу вай. СубхьаналлахӀ, хан муха йойу ахьа? Хьан уггар езниг, хьан уггар сийлахь, хьан уггар чӀогӀа ларъян езаш хила йолуш йолу хан ахь муха йойу? ХӀокху хьан гулло чайнаш буьйр, хӀокху дӀагулло догӀу, хӀун яздина циге доьлху, эциге доьлху, схьадоьлху. Вай АллахӀан сужуд дехьа, цуьнан хьан могу волчуьра, хьайгахь могушалла йолчуьра. АллахӀан сужуд дехьа, ламазаш дехьа, дика болх бехьа, не диканехь гӀоне аравалахь, и гӀоли дацара. ДӀайоьдуш ма ю хьан хан. Цундела хӀара, бусалба вежарий, бусалбачу нехан эрна яйъа хан яц шуна. Бусалбачу нехан, ялсамане езаш болчу нехан эрна яйъа хан яц шуна, хӀай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайга хӀун аьлла? Вайга хӀун боху сийлахьчу АллахӀ Дала? «فإذا فرغت فانصب», хьан паргӀат ма ваьллинехь, хьан тӀеверзалахь, «وإلى ربك فارغب», хьайн Деле тӀеверзий, хьайн Далла хьастадолахь, боху. И бохург ду хьуна хьайн дуьнен чохь болуш болу белхаш. Хьайн ду хьуна рицкъ даккха а деза. Хьан доьзал кхаба а беза. Иштта, нехан дикане гӀоне, иштта ара чу вала а веза хьо, эцу белхашех хьо паргӀат ваьллачу хенахь, хьо маьрша ваьллачу хенахь, хьайн Далла тӀеверза боху. АллахӀ Дала шена тӀе а верза, шена Ӏибадат де, Ӏибадатангахь къахьега боху вайга. Вайга валар даллалц къахьега боху вайга сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, эрна хенаш ца яйъа. Эрна хенаш ца яйъа, тахана эрна хенаш йойуш ю шуна, муха йойуш ю шуна аьлча, цхьа а мах ца хеташ. Буьйсанна хьовса шайна, вежарий, шуьга боху ас, хьоьгӀнашкахь, машенашкахь вай арахь дерг тӀаьхьа дан хуьлу. И арахь догахь, эццахь дама хьоьгӀуш и меттигаш. Эццахь долуш дара и адам, и кегий нах маьждиге богӀуш балахьара, суна схьахетарг ах маьждиг хьуьй ламазехь дуьзна хилла. Эрна хенаш ма ю шу дӀайоьдуш. Хьо иштта даим жима лаьттар волуш ма вац. Иштта даим могуш лаьттар волуш ма вац. Иштта паргӀатонгахь хир волуш ма вац. ТӀаьхьа хьайга хьоьгу, хьайга хьоьжуш хӀун ду ма ца хаьа. ХӀун бала бу ма ца хаьа. ХӀун сингаттам бу ма ца хаьа. Муьлхачу хьоле хьо гӀур ву ма ца хаьа. ХӀунда ваьлла оццул паргӀатахь? ХӀунда ваьлла хьо оццул паргӀатахь, дуьнен чуьра хенаш дӀайоьдуш ма ю хьан? Мощта 40 шарна бен вер вац, цхьана аварина лийр ву. Ца белла вайш, леш бац вайш, дӀабухуш бац вайш. Цундела хьайн жималлех, хьайн къонахаллех, хьайга ницкъ бара аьлла, хьайга хьал дара аьлла, Ӏекъа ма ло, и валар когаш кӀелахь ду, бусалба вежарий. Ӏибадат де, маьждиге гӀо. Гуттар новкъа дерг хӀун ду? Гуттар новкъа дерг. Ӏуьйра хан хила, цхьа сахьт герга, 40 минут хан хиллалц. Иза машенашкахь, чучча машенаш доттий. Ӏа а Ӏайа, чохь Дела хьехош ма бац уьш. Дела хьехош бац уьш. Чохь берш дукхах берш нехан зударшца санна общаться деш бу. Бац алалц. Нехан зударшца санна, сан тӀеӀаьржа, хӀун дина, чохь зуда ю цӀа волахь бохуш. Хьайн Делан неӀалт хиларг дӀаяьлахь бохуш, сина неӀарта чу а хьехош, нехан цхьа зудчуьнца санна общаться деш бу. Общение ю цуьнца дӀавуьйцуш. Уггар диканиг а, эцу Инстаграм чу а ваьлча, чохь Ӏоврат хуьлуш ву, бӀаьрг санна къинош летош ву. Мел боккхуш бац уьш. Эрна хенаш эцу хьоле а бо, сан голар дац, тӀаккха а бу царна боккха кхерам. Дакъаза тӀаьхьа хилла тарло царна. ТӀаккха и Ӏуьйра хан хилале, жима хан ма йиссинехь, оле бохуй. Я маьрда делахь, са хиллалц, хӀокху къинош летеш. Мел кӀезиг ламазе гӀой, хьан жима Далла хьалха хьаста ма алло со, маьждиге ца бохуш. Сих боьда а боьдий, и азан шайн лере далале, сих дӀабуьйшуш. ХӀунда аьлча азан ца деза сан. И хьо моццул Далла Ӏеса ваьлла аьлла хета хьуна. Хьо Далла моццул гена ваьлла аьлла хета хьуна. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ай, бусалба вежарий, тӀедерза АллахӀа. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дикачу цӀеначу лайшах дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадат дечарах дойла вай. Дийнахь марханаш кхобучарах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.